Pamiarsa, kasus DBD ring Buleleng mawali nincap. Risampun kutus krama RT 16, Perumahan Jalak Putih, Kelurahan Banyuasri, Singaraja, keni panglalah DBD. Pepitu diri krama keni DBD ring Desa Adat Yeh Anakan, Desa Banjarasem, Kecamatan Seririt. Rauh mangkin malih kutus diri krama keni DBD ring Desa Loka Paksa, Kecamatan Seririt. Kauningin kutus diri krama Banjar Tengah, Desa Loka Paksa, keni panglalah DBD inucap. Kepala Dusun Banjar Tengah Kadek Agus Teja Aryadika sampun nglaporang indik korban DBD majeng dinas sane mapaiketan, nanging durung polih penampen. Sane ngawinang Kepala Dusun Banjar Tengah nunas wantuan majeng Dokter Ketut Putra Sedana pinaka Ketua BMI Kabupaten Buleleng antuk nglaksanayang fogging ring wewidangan inucap. Nglantur raris digelis kamargiang risampun wenten pangaptin fogging saking kramane. Fogging kamargiang ring paumahan krama sane keni panglalah DBD. Manut Dokter Putra Sedana, demam berdarah rumasuk penyakit musiman, sane ngawinang dane miwah tim relawan LDC setata mapidabdab pangarsan saking krama sane nadak tur langsung ngicenin selah pamargi, silih tunggilnyane malarapan antuk nglaksanayang fogging. Lihat juga daerah ini menjadi daerah yang besar jumlah penderitanya, langsung kita memang harus sikapi. Ingat loh, dampak demam berdarah tidak saja peluasan atau penyebarannya, tetapi dampak psikologis untuk masyarakat itu sendiri. Ketika kita mendengar atau masyarakat mendengar bahwa ada di tetangganya, lingkungannya ada penderita demam berdarah, sudah menimbulkan kepanikan, sudah menimbulkan kecemasan, sudah menimbulkan ketakutan. Dan ini tentunya akan berdampak apa? Menurunnya imunitas mereka. Ya, dan produk Asapunika taler, Luh Ayu, warga sane keni panglalah demam berdarah maosang, dane miwah okanipun sane mayusa 6 warsa, taler keni demam berdarah ring paumahan tur wau budal saking rumah sakit. Berdua sareng anaknya. Tiang dumunan. Selama 3 hari opname di Parama City. Habis itu pulang dari Parama City langsung anaknya juga. Kantos mangkin, panglimbak kasus DBD ring Buleleng kantun ageng napi malih ring tengahing pangrauh sasih sane nenten janten. Parilaksana preventif kamargiang nglintangin pemberantasan sarang nyamuk PSN sane kaaptiang sida kamargiang olih suang-suang kramane, mangda panglalah pinyungkan ring sasih mangkin sida katampenin becik. Yasri Yuli, Bali TV.